Huria na hinakulongan ito hata, nungarohita to parsawaran na badia dohot debata. Di pertangyangan pasyon borngin na patuduhonon. Tapay hutihut ma panonon ni Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lao makokopita. Asa tungkorga jala gomal turuhata pakkokoponai. Marede mahita siya bukwede nomor 24 ayat sada dohot ayat 3. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni Tuhan di perbadian atau mapalangit, dohot tanoon. Amen. Kristus manaw na porsuk humokop hamu, tumadik ko tiruwad di hamu, asa di huton hamu bogas ni patna, dangadong dosa di ulay bana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangisahi ibana di nahona isak, dang mga supi di namanaon na porsuk, alay di pasahat do tupanguhum siti korohay, haleluya, martangiang mangita. Ali Tuhan debata manami na di banua gidyang, para si roha na sumurong, numadok mauliate mahami tuho siyan na sa rohanami. Ala dilion hodo anak muna sa saday tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hanguduan na sa lililing na dinasida.
Tata mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati gorad dihami. Saya sama dosa nami saluhut. Alani pilihan na sudenggan na pinilihon na'y humokop hami. Say payaleng mapinggolmu tutangyang nami. Jala asi maroham dihami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Maredehita Syed Bukede nomor 152 ayat sada. Asa ditugihon na sida ba Jesus siya julon si kaya pasto kantor alay sugot manuguti. Dang nabogot ang gonasida to kantor asa unang tarsubang na sida laho mga ton paskay. Gaberuar masilatos madapot ton na sida di dokma. Pangadua dia do di buwan hamu dupak halakon dunginin na sida mamangalusi. Aut unang sibayan na jahat halakon, dang tagamon pasaton nami iba na tuho. Gawin na silatos mamadok na. Gawin na silatos mamadok na sida. Buwan hamuma ibana, hamuma ibana marguru tu adat muna. Alay nina akka Yahudi mamadok ibana. Dang jadi pusaon nami manangisye. Jadi dialuhon na sida ma ibana ninama. Na dapat hami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala mengurai mengalehon guguan tu kesari. Dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibungoti silatos mamuse kantorna di jauh ma Yesus di dok matu ibana. Atehe hodo Raja ni Yahudi Roma alus ni Yesus. Nasian roham do na nidok mi manang na nidok ni halak do itu ho taringot wau gawe dia lusi silatus ma ai halak Yahudi doau bang somi dohot akasit tuan ni malimi do pasahaton ho tuau aha do binaimu jadi na Yesus ma dang sian portibion harajauku Aut sian portibion harajauku dang tarbahen somangalo akka naposokku asa unang saat au tutangan ni akka Yahudi. Alay dang sisongoni harajauki. Dunginin na silatos mamado ibana asa raja doho jadi nina Yesus mamangalusi songon na didok mi matutu. Raja doau, ubahen na tubo au, jalaw ubahen na ro au tu portibion, asa hu hati dakkon hasit tongani. Ganup na siyan hasit tongani, tangi honon ni ido suaraku. Jadi dinasilatos mamadu ibana, may hasit tongani. Jadi dung idok songoni ruar ma ibana muse,
manopot akka Yahudi madok tu nasida dang jupangau manang dia salana. Marede ita siya bukede nomor 21 ayat sada. Alai lam digogohon na sida mamadok, diguturi ibana do baksoi, ay mangajari do ibana disadok tano Judea mamukasian Galilea sahat rotuson. Alai ubigi silatus manukum maibana. Manang halak Galilea Yesus. Jala dung diboto na sida gongkoman ni si Herodes ibana, disuruh maibana tujulo ni si Herodes, ay tungod do ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Jesus si Herodes lasitu tu marohana. Ay nunga nania lelengna, saya naing idaon na tadda siyan ibana si patupaon na. Jadi gudang-gudang ma disukut tu ibana. Alai dang diadu si Yesus ibana. Di sido akasito ni malim ro di si boto surat jala gugugugudo ibana dialuhon. Ia si Herodes rap dohot donganna direherehei jala diliai do ibana disulukom ma pahean na arga tu ibana langsongonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari ima maraliale si Herodes dohot silatus ay na masih hosomad do nasida nasailaon. Maredehita siyan bukede nomor 76 ayat 2. Alai peamdo di palua panguhumi di pesta isa dan natarhurung marguru tu natinodo ni natorok
Alay adong masada na tarhurong ujui sada parjahat na sumalin na marguar si Barrabas. Jadi dinapungwi na sida didok silatus matu na sida. Ise do dipangido hamu paluawku si Barnabas manang Jesus na targuar Kristus do ay diboto do late ni roha na sida do ubahen na dipasahat na sida tu ibana. Alay disosoy ak kasituan ni malim rap doho situan ni bangsoido na toropi. Asa dipangido na sida madua si Barrabas. Alay pusahod do anggo Jesus. Duni ninapanghomi mamadok na sida. Ise siyan daduay dipangido hamu paduawku. Jadi didok na sida ma si Barrabas. Dungi didok silatos ma tu na sida. Atong aha mabahenok kutu Jesus na targuar Kristus. Gabi sa luhut na sida maddok. Pasilak ma. Alay din na panghumima. Ay aha na jahat di bayan. Jadi lam gugoma di pajauh-jauhon. Pasilak ma. Maredehita siya bukod de nomor 22 ayat 1. Ditugo silatos ma Jesus, silatos ma Jesus, lisingok ma lisingan. Jadi didadani akka saldadu masusang duri bahen tupal dia pehom mai tu uluna. Baju dap dialitot tu dagingna. Dungi Roma na sida tujulo na maddok. Tabi diho ale raja ni Yahudi laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar mamuse silatus didok matu akka Yahudi. Ida hamuma hutogihod do ibana tujulo muna. Asa di boto hamu naso adong jupangau salana. Laos ruar ma Jesus majugjung suksang duri jala marbaju dap. Jadi didok silatus matu nasida. Ida hamu majolmai. Asadung di ida situ ani malim dohot akka naposo ibana di jauhon nasida ma pasilakon ma ibana dungi didok silatos matu nasida buan hamu ma ibana pasilakon hamu ma ibana ay dang adong jupangau salana gabi dianusi ka Yahudi ma ibana nin nama marguru tu patit nami ikon marhutang ho sa ibana ay dibahid do diri na anak di debata ubegi silatus lamgad dama biarna dungi dihulahi ibana mamuse tukatorna didok matu Jesus sia dia doho alai dang diadu si Jesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pamuau makatai dang dibotoho marhuaso ahu paduahoko jala marhuaso pasilakoko jadi dia lusi Jesus ma dang adong hufuasom mangagoau au unang dileho ni tuho sian gijang di bahini gumudang do
dosa ni napasaton au tuho kor ina gracia.
Maredehita sian bukwede nomor 28 ayat 4. Jadi olat ni dilului silatus madalan paduahun ibana. Alai majujui maka Yahudi ninnado. Molo di paduahoon dang ali-ali ni Kesar ho ay na mangalo Kesarido ganup na mabahid dirina gabi raja. Asadong dibigay silatus hatay ditugihom ma Jesus haruar. Laus hudul ibana di habangsa paruhumani. Na diinganan na margowar patar batu alai anggo hataheber gabbata ima namasa di ari parhubasan hosniari. Dungi didok matuak ka Yahudi idahamu marajamuna alai diguguna sida mamajouhon padao may persilakkom maibana dungi didok silatos matuna sida persilakkonokku maraja muna jadi dialusi situan ni malimma dang adong raja nami dukon ni Kesari asadung di ida silatos naso marguna hatana lamgadda tahegaorna dibuat maaik mamuritanganna dijoloni natoropi huhut maddok lias doa usia mudarnion hamudo nasari disi dunginin na sudi natoropima marsa patatu hami dohot tu anak kon nami mamudarnai dungi saut madipalua si Barabas alai yang ku Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon maredehita sia buku de nomor 23 ayat sada dohot ayat 4.
yang mahita. Asini roha madihamu dohot dame sian Tuhan debata ama dohot sian Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Uriani Tuhata nai naholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Songoni manang dihamu amanami inanami nama dohoti parpunguan pasion bornginon manghihuton sian online streaming di bagas munabi atani debata dihita di parpunguan pasion patuluhon bornginon imana tarsura di surat ni Apostel Petrus na parjolo bidu 2 ayat 20 sada 1 ayat 25. Sada Petrus 2 ayat 20 sada 1 ayat 25. Songonon maridok disi tapai hutihu ma. Aitu sido hamu tarjou aidoho do Kristus manaon na porsuk humokop hamu. Tumadikon tiruan dihamu asa dihutok kamu bogas nipakna. Dang adong dosa diulai bana, dang jupang akal di bagasan pamanganna. Dang mangisahi bana di nahona isak, dang mangasupi di namanaon na porsuk. Alai di pasaha do tu panguhum siti gorrohai. Di porsani bana do dosata di bagasa dagingna tuhawi. Asa malua hita siad dosa, gabe mangolu di hati gorani, hinorhon ni bugang naido gabe malum hamu. Ai songon biru-biru nalilu do hamu na jolo, alai nunga dido pakkon hamu nuaing parmahani, namanganahon toddimuna, ima yanggo sahakna. Uriani Tuhata na inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Oma borngin patuluhon hita pai hutihut panaonon ni Kristus. Mamuka sian palmarum na marsurak-surak bangsoi marsurakon madokon hosianna raja bongot tu Jerusalem jala tapai hutiu do mamuk kasiani godang namasa di bagasan panaonon ni Tuhatai saat tunakining nazinahani para gedata sudah sampai kepada pengadilan yang penuh dengan konspirasi, penuh dengan persekongkolan dan rancangan kejahatan yang diperankan oleh masing-masing dengan sangat sempurna. Jongjong do disiaka si boto surah malim situan ninatoropi, maka tidakkon bahwa Yesus talup dipersilakon. Jongjong dong naksilatus pertugi ni bangsoi nakpe soju paksa hasalaan ni Yesusi alai takas do didok ibana persilakon ma ibana. Anggo si uto Yesus, anggo si sian ni Tuhani ngabulai maminggir-minggir jala martabuni sohaidaan bohina. Mabiar donasina maradopon natoropi nagugugugu suarana laho ma dokko nasa dipersilakon Tuhani. Molo tapai hutihut sude namasa di panonon ni Yesusi. Tagamod do borngin patuluhonon ngasaha behita tu pangatusion, tu pakilalaan bahwa peristiwa pasion, bahwa peristiwa panaonon ni Kristus Yesus telah benar-benar memperkenalkan bahwa pasion adalah Tuhan melawat umatnya. Tuhan mendatangi umatnya.
Tudosongon nanaing masa ditiki dak pusaon Kristus yang go di mata ni pestai. Ai naing mamestahon ari Paskah nasida. Ima parningotan di naruar bangsoi siat tano Misir tu tano perpadanan. Pertikian ni si Musa. Ketika itu malaikat Tuhan melawat umatnya di Mesir dengan tanda bahwa darah yang telah diberi di setiap pintu rumah umat Israel sebagai tanda bahwa ada darah penebusan, marhite biru-biru tunggal. Nah, sinuru ni dewata, maka ketika Tuhan melawat umatnya, penghuni rumah itu anak sulungnya tidak akan mati. Ima nanaing ingoton nasida ditiki. Jala suderu nasida makalassoni. Asang giat nang dihita di bagasan pertangyangan pasionon. Ngatakas biak kainang babua na roh Tuhani laho manopot bangsona. Ngatakas biak kamang dihita takas jala marsitutu dotodita madok ia di pertangyangan pasionon, ia di pertikian pakokopon ni Tuhani, ima dapat dahon babuana roh Tuhani manopot bangsona, lau paluaho bangsona, sian hamatean asa ditobus hita, sian hamatean itu hanguluan, sian haholomoni tuhatiuron, dungi gabe dapot hita ma hasonangan di bagasan perdalanan ni ngulutta ala nunga ditopok Tuhani jala dihokop pita passa Tuhan melawat umatnya. Dang marhite mudar ni biru-biru tunggal be. Dang marhite suru-suru be. Ditopok Tuhan ita. Alai di bagasan mudarna sadiri. Dohok di bagasan hosana sadiri. Dohok di bagasan dirina sadiri nama dihokop. Ditobus Tuhan ita. Di bagasan hama matenai asatung takas hita mangihuton bogas ni patni Kristus. Akamang dot tamak kainang naing malam takasimian di bagasan ngulutta balganay HP debata manopot bangsona. Molo say ningot uzui akapudan na tua diruhut ni parianak konon iya muak kainang na hea manopot anak komuna dakkoto hea rupe diulau kamu manang nadang alai say binereng-bereng dotiki akana matua na tua moloro manopot anak konna tu bagasna say dibuat do akana uli say dibuat do akana ringgan molarong manuk dipudi-pudi buah bah tu anak tak inna aineng lau hita tu bagasna. Apalagi parbuepir saya takas do dibuan kubuano do boras hanguluan parbuepir tu bagas ni anakon asadong bohal na ninna jadi borhat mana toras manopot anak konna jalai terselas do rohani anak konna molo ditopok na torasna nasida alaboha pasti buanon na parbuepir bohal ningulu jala molo diboto pahupuna dong oloro saya dong dibuan pahupuna tu pahupunaon ia na sobaju ma, ia na si parmeamon nama, ia na manangahama. Sehingga matcelas dorohani anak kon molo ditopok na torasna, tu bagasna, tu jabuna. Akamang dot tamuak kainang molo las ni rohani anak kon ditopok na torasna songoni, songo dia malas ni rohani zolma ditopok debata, tu tongan ni bagasna. Songo dia malas ni rohatta ditopok debata, tu tongan ni bagasta. Dang holan parbuepir dibuan alai parbuepir ni todi hangoluan dibuat tuhatai ro tutongani bagasta laho manobus hita sian hamateani naum marga dilehot Tuhani ditikiro ibana manopot jolma manusia odo peristiwa pasion odo si ngotot tariak kabartang yang pasion odo si iutonot dari akapartang yang pasion odo si pahusor-husoron ni rohatta di partang yang pasion
ala partangyangan pasioni ima hasikopon ni parsorion ni debata laho manubus jolma manusia. Iya kainang ado parsorion nobel gadi hilalahamu. Kamat menurut tamu penderitaan paling besar apa? Hamatiat do? Hamatiat do parsorion nobel ga ima molomate jolma? Ido rate. Ido benda didok halak batak agia lapa-lapa asal ma dituruni sebuan, agia malapalap asal ma dihanguluan. Tung malapalap penarikok mengulu ido. Ala molong mate darong be. Ala yang gona tinaun ni Kristus berek kamu ma jala pehuti utamu ma dakolak kamatean. Alai hamatean na bersumber jala napinai hutihut marhite ragam niak kana mangihuton parsorion ni hamateani di hamamate ni Kristus iro arong pengkhianatan ima pengkhianatan ni si Judas Iskariot si tiok puroi nakpe saya di pahutihut Yesus rupani alai tumpulu dorohana laho menggadis Yesusi 30 hupang perak pulu rohana hape ngasai rapi bana nania maleleng na rakdo Kristus di sido ibana paida-ida Kristusi, tetapi di dalam kematian Kristus ada pengkhianatan yang menjadikan Kristus sebagai tumbal di sakap ni rohana laho pasob butagasna. Jadi di hama mate ni Kristusi adong pengkhianatan. Iro bana mulai yedehon gracia nak kini ibu itu kamu deni gracia di dalam kematian Kristus ia mengerti, ia tahu bahwa ketika ia akan mati, sebelum ia mati ia harus melakukan menjalani tahapan penderitaan. The Last Supper per manganon perpudi ulaun nabadia di dok matu sisian nai pangamma dagik kudon dangiat tu sinasidai inum ma mudar kudon ari Jumat jalot tamai donon ni naposon itu hatta matu hamu pangakamu ma dagik kudon nanilehon tuhamatean bahen hasasan di dosa muna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsea ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah dungi bongok ma pamatang ni Kristus itu pamatakta dungi inup pamuma siani mudar hurui nani usehon tuhamatean humokop hamu bain hasasan di dosa muna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka persia ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah ninna anggosi sianai dangyatu si dungi diborngin na parpudi ima parmangana parpudi nama sude parpudi nati naon ni Tuhani sude na parpudi parmangano ujuat di jabu ni si Lazarus parpudi dungi borngin parpudi songone deni gracia nak kiniani manuka ma Yesus hirhodona sai songo mudar namaninna di surat ni si Lukas alani si tahunonna ai naing mate ibana dang itor mate alai dalanan na dope hasikopon ni si tahonon nama sai takas kesempurnaan penderitaan dalam kematian Kristus di tahun ibana kamang do tamo kainang naing do takas songon nani do ni apostol Petruson ay di namanaon ibana dang alani dosana berek kamu ma omma parsorion nama cai takas dumangol di portibion ima molo manaon na porsuk dang alani dosana dakola manaon na porsuk alai molo manaon hamatea kita dang alani dosata naci tanon ido molo arong na gapa-gapaon jolma dungi gabe manaon na porsuk naci taniate sitok-sitong do iba merdala rupani di pinggir dalani dungi arong mana gapa-gapaon i saruksuk songoni dungi mate jolma baraci tanon ayah anu yang masalah Tuhan wani nahi tara
Puasa dinggat-dinggat doi mamardalan. Si tong doi bahudul manang di sada warung dungi ro truk na remblong berakin na. Mati piga halak naci tani. Ketika kematian bukan karena kesalahan kita, ketika kematian bukan karena dosa kita, melengkapi dan menyempurnakan penderitaan Kristus, takas mai di bagasan hasikopon ni penderitaan. Alani molo tape hutihut sudenak kening. Dang hidope nara, dang odope pertanyaan pasiono baru sampai pengadilan konspirasi yang penuh dengan persekongkolan, yaitu persekongkolan dan antara si Woto Surat, si Latus, si Herodes, dohok natoropi, alai marsugot pai hutihutot tarope marhite Jumat Agung, di hari Jumat naboloni, Good Friday, Great Friday, Holy Friday, lau patadaho tuita kamang dota makainang, balkani pakokobon ni Kristusi, dang humoko dirina. Alai humokop hita jolma manusia ai manaon naporsuk ibana dang alani dosana alai hora isak ibana asa malua hita gabe tohapna berek kamu ma ai biru-biru nalilu no hita nek komago alai alani Kristusi halwaon naso tohaptahian gabe tohapta haluaon na sojabar tahian gabe dihita ido na arga binuan ni pertangyangan parpungwa pasyon do parningotan di hamamate ni Kristus ido pa na say gitorus do gabe perenungan no nakamang do tamo kainang anggo dipikiari natali maceta kas dolas ni rohatta alai molo di hari pasca nabuluni tadari tututa parade ngolutta takas do taparade rohatta paingot-ingot paihut-ihut panaonon ni Kristusi dungi putihatta makana arga disi putihatta maka mutihana arga disi gabe bohal ni ngolutta madalani ngolu narong di Portivion gabi boy gobaran ni panaonon ni Kristusi ima gobaran ni panaonon ni hita zolma di Portivion gabi molo masa petuhita parsorio songon natu Kristusi dang mura-mura behita madele dang mura-mura behita frustrasi alai gabi tago barhodo panaonon ni Kristusi gabi panaonotta dungi gabi jupang ma habengeton ni roha di bagasan ngulutta ai tudos doi mana songon biru-biru na ro tu si gustingi bana dang nanggo mangguit dang nanggo makuling sahali-sahali do ibana madok hatana dang jupang pangisahio siap pamanganna alai dioloi do si gustingi ibana songo biru-biru na manggustingi ibana jala na papazal ibana ihutonot tamayari Jumat di bagasan prosesi 3 tahapan penderitaan Kristus yang sangat sempurna Gabbata yaitu patar batu paruhuman mengawali prosesi penderitaan Kristus dengan suksang duri baju dadap nah disematkan kepada Kristus kemudian di sana dia dicambuk bukan dengan cambuk biasa tetapi cambuk yang diikuti oleh cambuk besi namar palait dungi disabok matu tanggurung nai jala malasakma saya songon na dia itu sibuk ni tanggurung nai songoni makamang do tamu kainang panaonon ni Kristusi jala akaina na paihuti-huti bana memang akainon mau liate mate ubereng memang di petulu pertangyangan on hira torok doa kama mau liate mak alaina markur holana kaina ro jadi martua maha makaina ida saya dipaihuti utamudo pertangyangan pasioni na paradehon sinekpe akaina ro jadi tahun depan hitama mazotong ai memang nabaru no ngaka mau ni naruaru sipata ai mau lebih utamu proses ini Kristus berkamana akamai mengicu do si Petrus tu dia ho Tuhan tu siau dak dari kono kuona ko sotokin na si Petrusi
Hape holat diberek podang itu mengicu di mana? Holat dibereng sori dadui tur martabuni di mana? Sonang gotolu hali martahua manu ngatolu hali di soadahon si Petrus Tuhani. Dakutadai nak perjolo. Ayah ronan ya tuan nionina. Dakutadai nak patolu hali hon maradu di pabuburahon dirina. Ibu tahamu di pabuburahon dirina. Dikutuki dirinya, ia bersumpah serapah bahwa ia tidak mengenal Kristus. Jadi anggwa kaina si Maria Magdalena, Maria irani Kristusi, saya dipaihutiu do panaonon ni Tuhani. Saya dipaihutiu do panaonon ni Yesusi. Asang giat nal tu bagasan rohana. Songoni manang hitanian di panaonon ni Kristusi. Dohot di sitaonon nai asanal tu bagasan rohatta. Ai honai sakibana dangalani dosana. Alai laho mangalehon tohap nau marga, mahkota yang paling indah, hadiah yang paling mahal dilehot tuhatai tuhamu nang tuau. Ima singotota di bagasa bornginon. Dang dope molo tape hutiu via dolorosa. Anon hari Jumat prosesion ni remaja ni huriat tamon asalam takas tuhita dalam via dolorosa. Di sana ada sarkasme, percakapan-percakapan yang penuh dengan sinis dan ketersinggungan, penghinaan, lea-lea, isak-isak, tijurpe, doh tujang-tujang di tahun tuhatai asa gabe saut nasoto haptahian gabe dihita. Dungi jongjong madihau pinar silangi tuhatai. Mabaur masya silangi mudar nabadia angku-angku nabadia jala makuling ma Tuhani di bagasan hasik kopon ni sitaonanna dungi di dokma nungasun denggan saka ni debata saut paluahok kita jolma manusia boharoha mamang boharoha minang di sitaonon ni Tuhani dang dalam takasma ia sitaonon ni Tuhani HP patuduho sitaonot taro ia natinaon ni Kristusi HP asa gabe partohap doau di hanguluan nasura suda atau ngahama pilih honokku tuho Tuhan atau ngahama bahenokku ditoruni silang mi ale Tuhan ai ditoruni silang mi soadong sahala pe nabui pati bohot dirina tung leado. Ai ditoruni silang ni Kristusi danganong naboy pangasahonon ni ngoluna. Tung leado hitanggo ditoruni silang ni Kristusi. Alania ai sianido mabaor mudar nabadia. Pasahehod dosatta. Ai sianido mabaor hosa hangoluan. Laho manubus hita di siro makuling anggu-anggu nabadia Eloi Eloi lawas sawahtani ya Tuhanku Tuhanku mengapa engkau meninggalkan aku ima sitaonon ni jolma ala jodoh hita makilala ditarikot Tuhani hita hape di sido Tuhani Jojo dohita makilala dang jonok Tuhani itu hita HP dilabuk taro Tuhani molo nunga dilehon Tuhani tuhita artanau marga molo nunga dilehon Tuhani dihita pakokopon nau marga dapelehonot tamangulutta bahen hasangapon ni debata di bagasan pertanyaan perpuri akamang do tamu kainang paima tatomu-tomu ari nabadia pakok perningotan hama mate ni Tuhan Yesus marpungu dohita di hari Jumat sude portibion na manghihutok Kristus si ihuton bogas ni Kristus Kriste dohita kamang dotamo kenang yang mengikut jejak kaki Kristus jejak kaki yang penuh penderitaan jejak kaki yang berdarah-darah,
jejak kaki yang terkelupas, karena ia harus berjalan dari Gabbata dalam Via Dolorosa, kemudian di Golgota, tidak pakai alas kaki, sehingga kakinya terluka, terkelupas, bahkan berdarah-darah, tetapi tidak pernah ada kata sepatah kata pun dari perkataan Kristus yang mengumpat, bahkan mengutuk, tetapi malah keluar kata-kata penuh berkat. Go pasu-pasu nek songoni masih hutonota tolap tado boido ayoti dope parsorion ngamat dele hita oti dope sitaonon nga marungutungut tita oti dope ro parsorion nga dangolowi taro tutuhani dungi tado ma daksitong Tuhanon dak tutu Tuhanon. Tuhan tidak adil, Tuhan tidak berbuat kebaikan kepada umatnya. Ninnahi tarupani halai ro sitaono tuita dang rongom dope dang itor songon na topu dope rupani, apalagi mamolo topu rongom ro sitaonon tu bagasan ngulutta ana madorota anggo Tuhani bengek do saha tuhau pinar silangi di paujung do. Ia tidak mau lari, ia tidak meninggalkan, tetapi rencana Tuhan, rancangan Allah harus ditunaikan, harus dilaksanakan, yaitu kesempurnaan penderitaan di dalam salib Kristus, sehingga salib Kristus menjadi kelepasan haluaon tung naso paluaokuro sian silang ni Kristusi pakka tidak konokku di ibana, walaupun harus berdarah-darah, walaupun harus kehilangan jabatan, walaupun tidak mendapatkan apa yang di dunia, tapi salib Kristus tidak akan lepas dari genggaman kita. Saha manotikina dihita kamang dot tamo kenang bertaruh kita di pertibion rabdot silangi hiaro adong sahala amatta di tawari namora sepeda ontel do itadamu di sepeda ontel sepeda na jului sepeda na dakpola alai unik ala lomoro hane amaton putur mas sepeda mo bain na ada ang ba dakku gadi sonina sadia pangiduam wargana hutu orena dangolawina atong disuruh masuruan na ngolosoi garis so sepedami suruan nina gogoi naman non laho mamaksaho manggadis sepedami nina manangaha penamasa dang gadis okkuina dia horo argani dia horo labani nina kanamanoron argadon ala tarik-tarik ngina tuwe-tuwe ninna wattaon silehon-lehon ninna tuwe-tuwe ditonahod do manangaha penamasa dang gadis okkon ninna tirang gadis omui daong molotung itakkup pehoalani laos ditakkup molotung dang dapo mula-ula okko manang karejo alani ninna laos so dapot tu petao karejo dang gadis okkuina molotung ituor pesaratus salilopit sian argani ugasammi ninna laos saras salilopit dang gadis okkuinina songoni man anak kita ngadilehon Kristusi silang haluaon tuhita laos mago pe tohapta di portibion dang gadis ottai laos mago pe artatta narita noon dang gadi honotta silang ni Kristusi laos dapotan haluau pe hita sipata hasusa pe hita sipata di ngolut taon dang gadi sotta dang gadi honotta hapor siautai ay nunga di hokop Kristus sita di hau pinar silangi bahen tohapta tohap na umarga sian na di tanoon di leho Jesusi tuhita da lasmaroham ina datung lasmaroham amang di pabahenan ni Kristusi mana ngaha pena masa mana ngaha pena bongot
tu bagasan pernguluta tohap ni Kristusi naso tu pamalua sian hapor siota dot sian nguluta ainung ngatakas di lehon tuhita tohap naum markai nakpesipata manaon na porsuk kita di ngulutta di portibion atau ngakamang dot tamakainang sikok mahape parpunga pasionon pada sipon hapor siota jongjong di bagasan hasitongan maka bengeton saluhu namasa di ngulutta parsoryo mo inang gobarhom matu parsoryo ni Kristus. Apa penderitaanmu amang? Gambarkan, cerminkan kepada penderitaan Kristus. Sehingga ketika kita mengikuti prosesi penderitaan Kristus yang begitu sangat tabah, tanpa perlawanan, disi maju pak kita bengek ni roha. Sehingga tuturo hita di ngulut dari portibion, marlas ni roha mahamu makirim. Mar bengek ni roha madihapor sukon. Jugulok kamu mamartangiang ay nunga di pada sip Kristusi saluhuna tohap tai asa dihita na umargai. Selamat menyambut Jumat Agung. Asalam takas pakokopon ni Kristusi mia di bagasang nguluta gabi taruli hita di pabahenan nai. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma di hoale Yesus Tuhan nami. Ala di pasikoporo si taononmu gabi gobaran ni si taonon nami. Om mabor ngipatuluhot Tuhan marpungu ruas ni huriami si utoko. Di garejaon doho di bagas na si dabepe di ngananna. Pai huti huton si taonon mi. Di si majupak kami tohap na marga. Di ngulu nami di portibion. Ala huida hamido habengetonmu patao taon na porsuki. Ale Tuhan ajari mahami mangihut tobogas ni pakmi. Asa huyuto kami ale Tuhan molo masa pesi taono dihami benget tami manaon. Dang jupang dihami par ungut-unguton holsoan panaritaon. Lumobi ale Tuhan gotap ni pakirimon. Alay say toktong dohami martangiang dinasa si taonon nami. Ale Tuhan manaon na porsuk dohami di portibion marite ragam niaka si taonon hapugoson haoton hagaleon parsahiton rodi hamatean naboy jupang dingolu nami marsada-sada songoni nang ruas ni huriampe. Pasu-pasu mahami asa benget situtu rohanami disi jala toktong marpakirimon na mangulu hami. Ale Tuhan tomu-tomon nami maari Jumat parningotan hamamate ni Kristusi marhite ulaon nabadia asa bongot Kristusi tungolu nami taruli hami di sitaonon nai. Dohot tami diburi mudar nai jala partohap pami di hanggu-hanggu nabadiai. Pasu-pasu mahami Tuhan asa takas huhanguluhok kami partangianga parpungua panaononi gabe tohak nami gabe gogo nami di portibion. Ramoti masa luhut parpunguan ni naporsea diho asa toktong di bagasan hasonangan. Jala di bagasan hadingganos saluhut na mardalan. Ho mamasu-masu ruas ni huriam nang hami saluhut na pe. Para dihon ngulu nami manomu-nomu parningotan hamamate ni Kristusi. Ale Tuhan urupi mahami di ngulu nami di portibion. Asatung benget rohanami. Sabam hami mardongan tangiang. Sipata ale Tuhan rodo tu pikiran nami sadi hari uluan muak katangiang nami dina tu kapami martangiang mangalopitot ni pak nami doho tangan nami mangido tua dupan muna badiai asi maroham sai unang pabeda nasa pangiduan nami tuho
asima roham hapogani mengurupi hami dinasa parsorion nami di tanoon saat dihoma hami ale Tuhan rodi sude ruas ni huriam di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret demai tahut papungu pilihan. Kon mapiliata ale di bata manami na di banua gijang hodohar ran salu silelo na dinggadok na sa ulibasa na mauliutus pasat hami masana nileon mito hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na hutus di jolong pasu-pasu majal ramoti asaw parasya kami pilihanon pati bulo karajaon mo dito nga tungani huriam do di portibion buhay marohan nami mariti tito dim asalam hutad dahami kurang nasileon mito hami asalam girgir hai madok mau lihat itu ho maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinar badia maguarmu. Sai roma harajaunmu. Saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Songon leon matu hamsiang. Leon matu hamsa dari okangulu siapari. Sesa marusa nami songo panesanami. Idosa idongan namar dosa Tuhami. Unak kami togio tu pangujunan palua mahami siap pangago ehona punahara jaon do tagogon rodia sangapon saliling ililing na amin didongani asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsaoran ni tod di porbadia ma hamu saluhna amin.
Shalom. Amak kamang